Khua Adai dŏ hăng gih yơh, dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Matthêô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Črăn 20, mơ̆ng glông 1 truh pơ 16. Lơm anŭn Yêsu Khua pơtô laĭ tui anai: Dêh čar pơtao Adai jing hrup hăng sa čô pô sang anŭn mơ̆ng sing bring tơbiă apah mơnuih mă bruă amăng đang boh kơƀâo ñu. Laih ư brơi kơ ƀing pô mă bruă sa prăk sa hrơi, ñu pơđar gơñu nao mă bruă amăng đang ñu. Dŏ 3 mông ñu tơbiă hăng ƀuh ƀing arăng dŏ soh ƀơi anŭn, ƀơi anih juăt jưh. Hơnŭn ñu laĭ kơ gơñu: Tŏm ƀing gih mơ̆n, nao bĕ pơ đang kâo, kâo amra tla djơ̆ brơi kơ ƀing gih. Ƀing anŭn nao yơh. Dŏ 6 mông, laih anŭn dŏ 9 mông, pô sang tơbiă dơ̆ng hăng ñu ngă tui anŭn mơ̆n. Dŏ 11 mông, ñu tơbiă dơ̆ng, ñu ƀuh dơ̆ng hmâo ƀing arăng ăt dŏ ƀơi anŭn mơ̆n. Ñu laĭ kơ gơñu: Yua hơget gih dŏ soh ƀơi anai mơ̆ng mơguah truh pơ tlam tui anŭn? Ƀing anŭn laĭ glaĭ: Yua kơ ƀu hmâo hlơi apah gơmơi ôh. Ñu laĭ kơ gơñu: Tŏm gih dơ̆ng mơ̆n, nao bĕ pơ đang kâo. Lơm tlam laih, pô đang pơtă kơ pô wai bruă: Iâu bĕ ƀing mă bruă, tla prăk kơ djŏp pô, mơ̆ng pô rai tơdơi truh pơ pô mŭt mơ̆ng phŭn. Ƀing pô mŭt mă bruă dŏ 11 mông, gơñu rai hăng mă rĭm rơčô sa prăk. Lơm truh pơ ƀing pô mŭt mơ̆ng phŭn, gơñu mĭn sĭt gơñu amra ƀơ̆ng lu hloh. Samơ̆ gơñu ăt mă rĭm čô sa prăk mơ̆n. Laih mă prăk, gơñu hiăp brôk kơ pô sang hăng laĭ: Ƀing pô mŭt tuč rơnuč anŭn, gơñu mă bruă kơnơ̆ng kơ 1 mông đôč. Ih lăng gơñu dŭm kơnar hăng ƀing gơmơi, ƀing pô añ laih sa hrơi dleh dlan amăng pơiă. Pô sang laĭ glaĭ kơ sa čô amăng ƀing anŭn: Ơ jiăng, kâo ƀu hmâo pơsoh ih ôh. Djơ̆ mơ̆ ih ư laih kâo apah ih sa prăk? Ih mă bĕ prăk ih hăng nao bĕ. Kâo kiăng brơi kơ pô tuč rơnuč anai dŭm kơnar hăng ih. Kâo ƀu dưi yua gơnam kâo tui kâo kiăng ôh hă? Huĭ dah mơta ih lăng sat yua kơ kâo hiam thâo. Tui anŭn yơh ƀing pô rơnuč amra jing hlâo, hăng ƀing pô hlâo amra jing rơnuč. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua tal 25 thŭn anai. Hiư̆m lĕ tơlơi anai jing tơlơi mơak klă brơi kơ ƀing ta. Samơ̆ hlâo hloh kâo kiăng pơblang đơset. Sa lĕ pô đang phŭn boh kơƀâo. Jing anŭn ƀing gah Palestin, Israel, ñu lơ̆m rơnŭk anŭn, ñu pla phŭn boh kơƀâo. Boh kơƀâo anŭn jing boh nho, anŭn Yuan lĕ nho. Ta Jrai ta hmâo boh kơƀâo dlai, ñu hrup tui anŭn mơ̆n. Samơ̆ sĭt boh kơƀâo arăng pla anŭn jing anŭn prŏng hloh, hiam hloh, mih, kăn kơ boh kơƀâo dlai ta, ñu săm, ñu mơsăm. Hăng nĕp đôč. Samơ̆ phŭn, đang phŭn boh kơƀâo anŭn. Jing amăng hră hiăp Adai, Khua Yang Adai lăng khul ană plơi ñu, kah hăng sa phŭn boh kơƀâo. Ñu yơh pô pla. Anai ta ƀuh anŭn, bruă arăng lơ̆m rơnŭk anŭn ñu tui anai yơh, kơ yua dah lơ̆m truh phŭn boh kơƀâo, kah hăng ñu hmâo boh laih, anai truh pơ bơyan pĕ boh, anŭn arăng apah mơnuih rai pĕ anŭn kah hmâo. Kơ yua dah mă tañ kah huĭ kơ răm. Anai yơh anŭn pô đang phŭn boh kơƀâo anŭn nao iâu ƀing mơnuih mă bruă. Brơi kơ ñu amăng hră anai lĕ sa prăk. Sa prăk lơ̆m anŭn jing kah hăng 100.000 ta anai, ƀôdah 200.000. Anŭn yơh prăk arăng mă bruă amăng ha hrơi. Laih dơ̆ng hmâo tơlơi anŭn kah hăng djăp mông lơ̆m rơnŭk anŭn phara hăng ta. Anai 3 mông či lĕ mơguah anŭn, anŭn dŏ 8 mông, 7 mông. Laih dơ̆ng anŭn ñu nao, ñu iâu mơnuih, hmâo mă mơnuih. 6 mông či lĕ anŭn dŏ 9 mông, 10 mông. Anŭn ñu nao, ñu ăt nao mă mơnuih lơ̆m anŭn mơ̆n. 12 mông, jing anŭn dŏ 12, 11 mông anŭn, 6 mông jing yang hrơi dŏng. 11 mông jing anŭn dŏ anŭn 2 mông. Laih dơ̆ng mơ̆ng anai laih dơ̆ng anŭn truh pơ 11 mông či lĕ anŭn mông tlam ƀen, tlam laih. Mơ̆ng anai lĕ tlam laih, či lĕ anŭn dŏ 4 mông, 5 mông ƀai. Či lĕ ƀing pô tuč rơnuč anŭn ñu mă bruă kơnơ̆ng kơ 1 mông đôč. Anai kiăng kơ tla prăk. Mĭn kơ yua dah anŭn pô đang anŭn tla prăk anŭn mơ̆ng ƀing tuč rơnuč. Ƀing mă bruă 1 mông anŭn. Anŭn yơh ƀing pô mă bruă mơ̆ng mơguah, ñu mĭn, ô, ñu hmâo sa prăk, kơnh kâo hmâo lu hloh. Samơ̆ ñu ăt hmâo mă ha prăk đôč mơ̆n. Anŭn. 100.000, 200.000 đôč mơ̆n. Anŭn ñu laĭ hiư̆m anŭn. Anŭn yơh. Ta laĭ hiư̆m anŭn mơ̆n. Anŭn. Samơ̆ tơlơi anai anŭn, kơyua dah anŭn Yêsu Khua anŭn thâo krăn laih ƀing pô mă bruă nao duah bruă tui anŭn, anŭn ƀing ñu kiăng yơh. Kiăng yơh. Kiăng kơ hmâo prăk, kiăng kơ blơi asơi huă ñăm ƀơ̆ng hiư̆m ngă, kiăng kơ sang anŏ ƀing gơñu. Abih sang anŏ gơñu hmâo asơi huă ñăm ƀơ̆ng amăng ha hrơi. Yua anŭn yơh, ñu brơi, tla brơi, ƀu djơ̆ yua kơ mông mă bruă ôh, biă dah ñu tla brơi hiư̆m kiăng kơ pô anŭn dưi hăng sang anŏ ñu dưi hmâo yua amăng ha hrơi. Kiăng kơ hơdip. Anŭn yơh, ƀing ta rơnŭk anai lu mơnuih sem bruă, kiăng kơ hơdip. Samơ̆ tơdah sĭt yơh ƀu hmâo pô hlơi, tơdah ta kaih, ta mă bruă sĕt, arăng brơi sĕt đôč. Kăn kơ anai anŭn, pô đang anŭn či laĭ Khua Yang Adai. Ñu tla brơi hiư̆m ngă kiăng kơ pô anŭn dưi hơdip. Anŭn sa. Dua dơ̆ng. Mơ̆ng anai laĭ anŭn, Yêsu Khua lăng tui mơnuih hăng ñu laĭ anŭn kah hăng Khua Yang Adai iâu hăng apah mơnuih nao mă bruă pơ đang phŭn boh kơƀâo ñu, či laĭ amăng khul jơnum mơyang. Tui anŭn. Samơ̆ ñu ƀu djơ̆ laĭ apah ôh. Ñu ƀu laĭ anŭn ta jing mơnuih mă bruă apah ôh. Biă dah ñu lăng ta kah hăng ană sang. Mă bruă ta pô. Mă bruă sang ta pô. Mă bruă khul jơnum mơyang sang ta pô. Anŭn. Laih dơ̆ng ñu lăng ta kah hăng ană ñu pô. Ƀu djơ̆ ta mă bruă apah ôh. Kơyua dah anŭn mơnuih ta anŭn sĭt yơh. Ama Adai kiăng kơ ƀing ta mă bruă Ama Adai. Mơ̆ng phŭn truh pơ đŭt. Lơ̆m ta jing mơnuih, ta jing ană Ama Adai. Ta mă bruă Ama Adai mơtam yơh. Tui anŭn. Anŭn yơh, yua anŭn yơh, ta pơmĭn nanao. Djŏp bruă ta ngă. Ƀu djơ̆ ta mă bruă ta pô ƀôdah mơnuih mơnam ôh. Bruă hơget, anŭn yơh ta mă bruă Ama Adai. Ta mă bruă Ama Adai. Anŭn yơh. Laih dơ̆ng anŭn ta thâo laih. Tŭč rơnuč anŭn. Yêsu Khua ƀuăn brơi kơ ƀing ta dêh pơ, dêh čar pơtao Adai. Sang Ama Adai, jing sang ta, dêh čar pơtao Adai, jing kơ ta. Hơnơ Yêsu Khua mơ̆ng blung anŭn ñu hmâo laĭ laih, ñu pơhmư̆ brơi laih. Mơyŭn mơak kơ ƀing gih, ƀing ƀun rin hin tap. Kơyua dah dêh čar Adai jing kơ gih yơh. Tui anŭn, dêh čar pơtao Adai. Mah kâo, mah ih, mah hlơi hlơi. Tơdah ta mă bruă, ta jing ană Ama Adai. Ta mă bruă Ama Adai. Ta amra dŏ amăng dêh čar pơtao Adai. Ta amra dŏ amăng sang Ama Adai. Anŭn yơh tơlơi Ama Adai pơpha brơi kơ ƀing ta. Ƀu djơ̆ lĕ sa prăk, ƀu djơ̆ lĕ 100 prăk, 200 prăk ôh. Tŭč rơnuč anŭn abih bang mơnuih leng kơ hmâo dŭm kơnar soh. Abih bang ƀing ta jing ană Ama Adai soh. Yua anŭn yơh, Yêsu Khua laĭ kâo ƀu iâu gih ƀing ding kơna, ƀôdah ƀing hlŭn. Kâo ƀu iâu gih ƀing mă bruă ôh. Kâo iâu gih jang gơyut hiam. Mă Yêsu Khua laĭ anŭn abih bang ƀing ta jing ană Ama Adai. Kăn kơ ơi Paulô ñu laĭ Yêsu Khua jing ayŏng tha amăng sa khul adơi lu lin. Ta jing ană sang. Hăng Ama Adai jing Ama ta. Ñu kah hăng brơi kơ ta mă bruă đang phŭn boh kơƀâo Ñu. Ih mă bruă hơget, ih mă bruă amăng đang phŭn boh kơƀâo Ama Adai yơh. Hăng hmâo lu mơta kah hăng ơi Paulô laĭ hmâo lu bruă. Pha pô pha bruă. Samơ̆ tuč rơnŭk anŭn abih bang ƀing ta Ama Adai brơi mŭt amăng sang Ama Adai. Mŭt amăng dêh čar pơtao Adai. Anŭn yơh tơlơi pơpŭ brơi kơ ƀing ta. Ƀu djơ̆ lĕ prăk. Ƀu djơ̆ lĕ apah ôh. Biă dah Ama Adai ñu lăng ta kah hăng ană ñu pô. Yua anŭn yơh ñu čơmah brơi kơ ƀing ta. Anŭn yơh, rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta hơdơr abih bang ƀing ta. Pha pô pha bruă, biă dah ăt mă bruă Ama Adai. Hăng pha pô pha bruă, đa anŭn tañ, đa kai, đa anŭn wơ̆t glaĭ anŭn, thâo krăn glaĭ Ama Adai anŭn, mŭt đaŏ anŭn, đa hlâo, đa tơdơi, đa tơdơi. Biă dah abih bang mơnuih leng kơ hmâo tơlơi Ama Adai pơpŭ brơi. Dêh čar pơtao Adai, sang Ama Adai. Anŭn yơh tơlơi hiam kơ ƀing ta. Bơni kơ Ama Adai, bơni kơ Yêsu Khua, hăng bơni kơ abih bang ƀing ta.